MLA Rup Singh Teron Arideng pen Din Dayal Upadhyaya Gramin Jyoti Yojana Amen pen solar kerona jai mek kedeng. Four lane tower section 2 Denarong pen Wuthungaji adak saike klem kapang ton jiapan nimarli atum pen asiang tong kajibi. Ningkan pharo isi susi abang pi katheti mungpi bangso pirthe pen chipadi tanglo. Kardom pinikarbi prime time bertalong penili thari sarnong transe non bertang ton pen arjikta. Nijang karbing long pen Meghalaya hoy Kilimilong Sakache Bakhe arong aphan panong sipini Din Dayal Upadhyaya Gramin Jyoti Yojana Asolar ami keronpon. Labang so mai kaparopon laki kedamtang MLA Kiligahut Kimilong arong pen phan pharoang bong pen phan proxy kebrapo kapahai lapen wothat langso Legislative Assembly ang hoailong ingdeng ke thom anong e jipalong ponajok MLA aphan solar nang jipu radatum kachuning ria joksi pini alam jak kacheprapleng aja megasonsi dengpon lapen lakha ingkoi wothat langso constituency angkang rihingami kiliun e arong ata solar ami kapali petjia phansi pini labang so jai mekpen pangching ponlu pusi radaphan MLA terona sangho pen lamthe jai. Card news upon MLA Rup Singh Teron pen kethan kapachini ponke Kimilong Sakachep arong upon Akimia skim pen towarta silam piponji pusi pachini dun. Labang so jai meglong lakha ingkoi wothar langso MLA Rup Singh Teron pen chenglok so cheng VDC chairman Roman Pator aparim Nijangkar benglong BJP amepu Arun Terang Border chairman Richard Son Hanse Hamren Municipal Board chairman Het Singh Rongphar Ward Commissioner Moniram Teron, Fishery Board Chairman George Singh Kro, lapen ong dung BJP along, keklem bangpu bangpiatum cetong dun ringti. Solar nangeron, nange thon lo, kili belong lang kerja arat umpan, asila bangke aprang penta itum damtai leson hutai di cak do, apen, so teng selang itum kemang tani tingolo kemak tani tingolo, jinon bangke akijoy pen. Ada solar tak kilim long lang kecara pan katu beda his planning board aso beta by chairman ada dolo apa si bang chairman tu ada dolo ada pen kilang si itu mendak ini nang tholo kapre ke mangga belot ini bangga la si abang ke non putot abang ke joli mison pen lang ta tiar po pen tawar ta dak sing son elo tawar ta ni mane sedol ka saplen pen ini dak tiar pon po darong sopan ke jadi ke lah hello asitin development nang le puta nang tum kacara dong kecitu bang nai jadi kang lo so ta senang tum komatha pre dola meneta sa sokar kan itu ke klem punya pada ni tum dak matha punya itu specific nang liam pen mailong kan dingi lo la tuar lamang la lasu arong pandet nang li tuar lasu mana kali la to bangke isia tuar bangke ni tum tiar boblo la som bangke dak majar pen kilimolong dak kilometer trok so kilometer trok so se chadu la so bangke akaprang si ni skim ni tum duri lo la so bangke na dele da ati non bangke mane sidul kas supplement ko head do central scheme do so atwar ka petanya pani tu or di scheme plo la pen ni dong si chop ko te la so len kanang mong ke cheng no si tu teng lo ni mata Denarong pen Wuthungajian four lane tower RVRE Kedo longlia hem phuatum longlia nam kachilongle rekajok saike claim ingtonang jipu karbeng long tonamas konsilapan kapachini panaberta pherangke Rajiv Bepen berta nangpale ar koini phai thongke bani krong pe tower section 2 along kaselam tekang angthek nangte pokbomlo puwai phetse jame section 2 ke parlu tower RVRE longlia phutum longlia nam sika sita chelong du damwela Longlea hem putum longlea teklo ejon suselo section 2 mate krong petowa kaselam office along dampen kachesong kapedupon bonch dame non pu anta longlea hem putum anam lomangwela laso jok parukhwa mate Wuthungaji pen dena rongata longlea hem putum chelangsi longlea nam chelongle tik sai paklem longle pu application kapajirdam ji aphan sa hemlong humri damlo sidame labang soalo kapajirdam ahut kaparik dengdun abang aveda Longlea hem photum longlea nam chelong le tike sai paklem longle pusi nimarle atum ase angtong jipipon
lapen prabjin pen karbeng long tunmas konsil pen lapang sop puthak nang pachun pinangji buda ni marli mate longlea hem phutum pen pachini pon em belum kebangat ipi bangke nilitum longle hem phudoan kebang bangke nilitum application pg sini nilitum kebang konsi tame manager abang alang li abang abi pusipu abang dunia ini patu joy lo ne matang ke kopi lo ne tame abang abi pusipu masih nilitum sampai pilong le kan lo Laso application nong kopi lo ke jong pone. Laso ke jong pone bangke nilitum ke jong pon ke nilitum pan payment nang PPP lang payment nang PPP buai the sitame alang litum pan kan claim nilitum ku bom sitame alang litum kambang ipang ceng bom asipini anke alang litum kan ke kitang kan ke potang ku kono na bangke hala black to pink ki guri shot apusonan shot sitame nilitum pan thang akemia khobor tan alang litum compensation tan nilitum pan ajak ta vipin lang pini amta lasi nilitum laso kacedan je phansi alang litum phan laso misen pen amjin pen alang litum phan laso nilitum kewang athepi pen alang litum phan kipatun je phansi nilitum council of Hanta Tuningri Padikrim Loje Prabjin pen nilitum phan laso atangka nilitum pan nang pida prang je phansi nilitum alang litum phan suri akardom pen alang tum phan Tuningri Padikrim February first week abang si alang lapat pacun nang po nilitum lasi lapen ke usi bang nang citong dun lo pini nilitum dak ke bang hut la manager abang ri masih usi phansi alang litum cihang lo bon usi bang si nilitum phan ake gijut pen ke ceng alam alang li nang cicak dun lo non dun thuke alang li pulo je nilitum joint secretary long sitame nang pon po lasi nilitum atrudi pen nang litum kam mane nang arjutha lasi nilitum un an ke nang litum phan ke pacun je phan nang bor isi dun po nilitum pen dam lo tangte nang litum phan alang litum ardi nang piji pusinang pu lasi nilitum alang litum alam arjusi nilitum hedi indi bangke la phansi ingkon kok lo lasi la jongsi aku alang litum la so ardi nang PPP aku la usi alam pen jongsi nilitum aku alang litum nang pacun PPP pulo tangte ala aku nilitum aku la kithur thuji la puson aku nilitum kacisik doji litum bangke gambang ipaklem long li nilitum bangke la payment jongsi nilitum han clear nang PPT ke nilitum gambang ke bon nang po paklem nang li Nomati constituency ke parlu Sadim Bearong Amikar Nomati VDC chairman Dharam Singh Kroahem Thikup along Denarong Karbi Cultural Society Aruahin pen Patir Piponsi Hachak ikan kapadupon berta Pirangke Rajiv Bepen berta nang pale Arkoni Phaing Kora Sir Kebadi Kang Sampen Denarong Karbi Cultural Society Amephu Sarthe Terang Lapen Kontunpang Raju Milika Tumpen Japonsi KCS Central Committee tumpen kaping khat pona tengpen denarong KCS arohin pen tami kechingsi something bearong amekar PDC chairman Dharam Singh Kroahem thikbupalong hachakekan padupon hachakekan kapadupon along lunsipo Mahendro ingtia hinpensi hachakekan alun padupon Laso aja meglong Karbenglong Thomas Council Deputy Speaker Ritesh Singh he Bor Singh Kro Mongol Singh be lapen JE Pronat terang atum pen chenglok penang an aurara tum cetong dunsi hachake kan along RDP du itu man kecetan kecimung anso seilitum jutang jubat pacan nangji lepen jutang jubat pangtang nangji open ajo ini pinidar lili homosti dak nomati homosti di si chairman Dharam Singh Kroahem acetayelong kekan ketheglong lepen dagarong samding berong arada tum kamelo ningarong ajepen kecepatelong si KCS Central Committee lepen KCS dak denarong ahawar atau mapan nili ninga plong mencoro nasi alang litu mapan tapi nili je pini BDC chairman hem jota kali komane hem jong si kekan kicisik jong si alang litu maning hang lu pulute jakong perang penceng lok upi ma keserap dun di pan tamelo nili tum si tamelo keserap dun di pan alang litu long ta nili lam thesi tamle cipilo je kerap kecitu kenangi pus tamelo nili cipidun si litum nang litum pini press media nang litum electronic media pini nang litum tak nang cetong dong lapen nang litum hoi kadung bekar biarat kar benglong
araratum pan sitamelo ilitum jutang pancing hon wek nangji lapen jutang apan itu pangtang wek nangji bangke ilitum kaduk we karbi araratum sitamelo aning along cibi nangji lapen karbi jutang sitamelo ilitum bir thelong tosonsi kecepati dunji pan lapen ke pangtang dunji pan bangke karbi arat kaduk we sitamelo asia responsibility asia responsibility ke pasaksesi pan bangke kaduk we karbi along arat akorde abang putin along tala bangke lewek nangji pusi nang litum hoy pen sitamelo nili karbi along arat atau hancuri pinjang kesas ini rong pen kakon tajok lo kasi pini la bangso ni tu hacakikan bangso program keding korang kok kelen itu ICS Central Committee pen apin kata teng si itu kanpon lo litum ki kanpon nanya bang kayak itu kedam tang arko ciklo tarik create home di kanpon ini kalau kami itu masa pasik sak dokter jadi kau salah soal tarik bang kanpon ini lah ini la bangso ni tu ki kanpon bang kayak ndak sanding berong akai drum sikro yang si kanpon lo la bangso itu ikan pon abang mati haca laso haca abang kini itu soksi soiro laso abang si ikan pon kena hemtun haca abang si ikan pon pas ini tuh abang so ikan lalu karbiak itu non itu celang namu punai penaan atau ke jutang jubat penang lok mintir muka cing ni laso si tekono lasi isi sendiri pun pen abang so ke patik pon ke itu haca ke kana bang non bang ke national festival langsung si tikon lo kasi hala so pen ke mata po aja ni sing itu tala dena rong paroka angka matela mitun dena official zoom ke parlo ana bang ke la so pen angka ni tamil itu anso si jutang jupat lun temu ke kami anu itu makhi wiki itu da lun temu mata so jutang paciting ni dena bukan si itu ke bori kono kasi ni bang so haca ke kan asa angdeng long bang ke itu pacuning cuning silomon kan ponu ne delo lo si pining pensi tot la sa betumi na pin kata ting pensi Aningkan wang sonsi piningkan le thota pastorate tinta ningkan isek amai kapetu ponji aphan Karbeng Long Presbyterian Church Synod ahin pen lamtoy kipi ponating pen jirikindeng angkang woterang langso munduli mathore pastorate alongta Pongsir kep amepi arko ni phai ingkoranar kep lapen ni phai thong kep arnian kapamon pon berta phirangke Edward Tisupen berta nang pale Pirthedang pilong covid ke suabur ajok sorkar pen rat chingrumaret longli pualam toy pate pek pesi rat ka chingrum pajum heglo pusik geja tumpen phirangke aphan thanpa chinidun mothode pastoret Pongsir kep ame pilong athe piken arnama jok kongki thepen kachipang tangrak not Ephesus angkung pitrok lapen angkung sukep speaker elder Rajan Ingling pensi than pondo Ingjir Mardi kero amaya hut arnamalam jirikendeng Presbyterian Mission School Principal Pro Pastor Manikson ing Titaru pensi than pon Riso nimso kero amaya long arnamalam Allahabad Bible Seminary Uttar Pradesh BD student Sahib Hanse pensi than pon Labang so amaya long Mothade Pastorate in Church Reverend Arjun Phangcho Elders kitu on lapen akaprek ar pukedetum cetongtun nitum non ladak muthadi pastorate lake 28 arni pensi nitum cheng bonlo ni thomo parman asam pening wi anke nitum last service dupo lanchot lo Pongsir kep bangsu pastorate nitum non dak utarang langsu pimanan ge tum piman lo Pongsir kep long atipi gupi lo yan pon muthari pastorate la Pongsir kep along lake arna majakong pe ke pen chipang tangarat non sinitum atipi en pon lo muthari pastorate penang litum kumara phano speaker la pen achuk pon speaker nitum labang su alam thi nitum phan ka speaker lake Rajan Ingling rong yang pong monduli pen sin nitum chupa pon lo reverend bang phan Reverend bang inut lepen Pro Pastor inut bahini so non ladak atima non la so covid pen jok masin itum ongdung arat pen itum citong tik theret lo sin itum dak nitum bang pharini han bak sin itum citong chot lo non mlom support phan birtamo ington iksina
Abruptly Lukhimon Kartu Surihini Rain Koirenia Parman Inglong Jingri Lukhimon Adowana Long Padukonpo Arni Lake Thang Ni Paike Thompen Troxian Lapen Adim Inglong Jingri Lukhimon Adowan Inglong Jingri Tipu Karbiang Long Why is it so hard to find sunglasses in frame display and fit mirror? Where can I find my perfect fit? You have such kind of thought in your mind? Well, worry no more. Visit Vision Health Optica, where you would find varieties of sunglasses in frame that fit on you. And also, you could consult with your optical doctor who are available every day from 4 p.m. to 6 p.m. Near Joycing Doloy Auditorium Hall, D4 782460. Hurry! More information call 8638189615. Nalitum azo filo dowai daru kilong kasik sak doma. Do pulo tangte non pen ke mathanang nilo. Alon Medical Store. Ke chengsi Karbiang bong pen Kampucheng Pharmacy. Labang so pharmacy la ke 24/7 ing pulo. Lapen ajada dowai linang ji sita ladak longpon ekji. Lapen kilong lia dowai nang ji pulo te order pikang lote prapjin pen longpon ekji. La Sidifu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along Nalitumta Humri Ignore. An sose kachini jiapan la abel kipia number along Humri Iktame. Dinamo Pit Putot Virtalong Wang Tiklo Denarong ahi thialong non owikimi ariso Nelson ingti jojor cholangahin bor iponse hi thialong arnikang sam apor okipia beha ke klempen non owikimia toma phanta beha ke klemanat anso se ke klem kapa chihung ponjia phan ke klem pona birta pherangke Rajib Beben birta napale Denarong ahi thia dumke do rong clear da pamekar Doneswar ingti lapen sintu bepia tuma supo kleng Nelson ingti arta ningkaning koira pho non owi kimi ariso kacharli ahin patang pen kedamtang lockdown kang pupen denarong ahi thialong arni kang sam opor okipi akulat ingpu bonsi non owi kimi ariso ahin pen beha ahin paching thurpon jongdame denarong ahi thialong Nelson ingti kabor iponajong okipi akulat kang pupon chenglu lasosi Nelson ingti denarong ahi thialong chotkalisi Karbing long nihang nijang angbong pen kasi thang klong alansung kanthi langso alangsung along sitami phom kuru ani nia bangke okipia kulot pangching ponlo vorenga phan lok choton lokki chokchi beha hin tame ansusi paprang dunangji lapen ke claim ke damalong katherak avide dangji anlote nangli kemang ason kichun chiavi pusi Nelson ing tia hin pen non obi kimi ariso to phan pachini pon Cheng lama dan rong ke cheng lo lang suta ni cheng kang silang suta dam dam kalan kang silang suta besar ni lo dam dam ani bang every Sunday Sunday ani sidam dam Sunday ani sidam ani bang tak masuk thang non ubi bihan nang son ubi kimiang bong ben apu son bihahin kaching thurun ten non ubi kimia phan ason kupil lo nang bihin ini bang dan bangke non ubi sumpan bangke lasono cek rakne problem nang ko business ay problem nang ko ba income limit hang pen charge up ke pan body pon ako kasi milita no la so tiempo kaprega tu claim pon milo kaprega business kaprega website claim pon milo ladet pen kutinia business kimang son dolang nili dolang nili bangke non la jorbong lo la ta jokon bonji la pen non plantation ta nili claim ji kan ma thap bo kasi nili apuni ka kawan tang do apuni wan tang do la chokko long ni plantation la bang claim pon ma thap
ante penaan kenang pon jadi pinangan kenang pon bom sida nong lombang ke la leng la ini karbi ponte chuding di chuding la adam sara pon sab pon teni ko ano ma tiklo jom ko ano la so apa saya klaim la ke 2021 achik lombang ini ka chete jele yo sida 2021 kan sibling rang la sombla munit akai kapochelong kopi ceman jini eprang thangta chichini ne bonta munit akai ding pielong kapoche dun aja kitingta ikopai binong dipu lamding road desoy rong hanganglong amekar kathe timungpi arta ningkan pharu isira nini kedamtang mati jong ni phai ingkora sir kebarni sangter chuendam tangro ningkan pharu krisir kebra ingko ningkan si alangni pirthe nangha chipen karditang desoy rong hangpen chipachorsi alangli tum asuman bangnar kebatum aphan patri padinglu lapen nondu petla binpur dame karditang kathe timungpi alangli dipu ai thielong han kajo jordun ching abang philu pusi arleng kesaratum chethanringti Karbenglong District Council along CEM kikhi ching abang phu karlitang khorsing terangatum anta alangli ke jorahan kaiketa nampon vertiti puta saru sarhangatum chethan non awetum ko anarta antong pirthelong kitudun long jini ilitum chiputekte bonta karlitang katheti mungpi alangli labang so pirthelong ningkan pharo isira nini an kitudun long ki alang kopai kimi binong alangli karjong chomreng melong patuduna Pinikar pi prime time berta ke la ponsi kang ton iglo domi thak ni kurbang thu